Agoeie! Witst wa't ik bin? Dat sil ik jim fertelle. Se neame my it boskwyfke. En hjir wenje ik, yn in hol ûnder de beam. Witsto wol wêr't ik wenje? Yn 't holtsje by de beam. Fertel jim in ferhaaltsje, in avontoer of moaie dream. Witsto wol wêr't ik wenje? Dat holtsje by de beam. Myn holtsje by de beam. Ja. Agoeie. Sjoch, mar sjen. Ik krij in buorman. Oele is oan it ferhûzjen. Gesellich, hè? Dan bin ik nachts ek net mear sa allinnich. En dêr bin ik eins hiel bliid om. Ik sil jim fertelle hoe't dat sa kaam is. Djip yn 'e bosk, yn in âlde dikke beam, wennet Oele. Oerdei, as elkenien it drok hat en omskarrelet, sliept hy. En jûns, as it tsjuster wurdt en alle bisten lekker koese, wurdt Oele wekker. Dan fleant er in rûntsje troch de bosk. Lytse Oege kin noch net sa goed fleane. Om te oefenjen docht heit elke jûn earst in lyts rûntsje tegearre mei him. Sa, aanst earst mar ris in stikje fleane, Oege. Ris sjen wat der hjoed wer allegear bard is yn 'e bosk. Ja, heit. Wat foar waar is it? Ho, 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 blinder. Wat blaast my hjir troch de flerken? It koe wol stoarmje ast it my fregest. Wat seit heity? It koe wol stoarmje ast it my fregest. Sa kinne we der net op út fansels. Do komst noait yn dizze hurde wyn op mei dyn lytse bealchje. Miskien moasten we dan mar even wachtsje. Heit besiket de doar wer ticht te dwaan, mar dat falt noch net ta. No Oege, we kinne hjoed útsliepe, jong. Jou dy noch mar even del, want fan fleanen sil it earst noch wol net komme. Wat seit heit? Datst noch wol even lizzen bliuwe kinst. Ik krûp der ek noch even yn. Sa. Oké. Tegearre lizze se nei de wyn te lústerjen. It is krekt as giet de keamer in bytsje hin en wer. Gesellich, hè, heit? Ja, jonge, hiel gesellich. Wauw, hé! Seach hy dat? Ja, dat is de bliksem. As dy mar net by ús yn 'e beam slacht. Wat seit heit? Ik sei, Sjoch ús hjir no ris lizzen, wat in pracht. Ja, cool! Heit, sille we krekt dwaan oft ús bêd in boat is? En, en dat we stoere seemannen binne? Dat wol heit wol. Oei, spannend! Heit, heity, ús boat giet in bytsje hin en wer. Krekt echt! Hoho, leuk hè? Nee, jonkje, dat liket mar sa. Hoopje ik, oars is it net bêst. Wat seit heit? Ehm, ik sei, dit hûs sit hiel goed fêst. Oké, en, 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 en heit? Ja, jong. Stoere seemannen binne ek altyd nergens bang foar, hè? Nee, jong, stoere seemannen net. Mar hieltyd hurder begjint it hûs no hinne en wer te skommeljen. En liket it no sa of glidet it bêd in stikje nei. Heit, Heidi, wy farre! Stadich gliedzje de beide fûgels mei bêd en al nei de oare kant fan de keamer. Heit, Heidi, de flier, de flier dy begjint muorre te wurden. En, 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 en de muorre is ynienen it dak. Mar sjen, Heidi. Heit, wêr bist? Midden op 'e muorre, dy't no flier wurden is, leit in bulte tekkens. De bulte beweecht en begjint te praten. Oeh, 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 myn holle. Oege, Oege, bist der noch? Ja, ja natuerlik! Dogge we no ferstopperke, heit? Nee, soan, we hawwe no even gjin tiid foar ferstopperke. We moatte hjir sa gau mooglik wei. Dit komt op 'e kop ferkeard. Wat seit heit? Ik sei, ik ha dy it stoarmfleanen noch net leard. Kom op, we gean. Oeh, leuk heit, spannend! Wêr gean we hinne? Nei, nei bûten? En sille we dan ek. Jonges, jonges, wat waait it. Ik kin der net fan sliepe. Ik hâld der wier net fan. No, earst noch mar in beker waarme molke. Miskien helpt dat wat. Hear ik no? It is de wyn. Tink ik. Spoken bestean ommers net. Sa. Wat is dat? Dat is grif in spook. Nee, it is neat. It is de wyn. Gewoan de wyn. It stoarmet ommers. Net bang wêze. Mar ik mei dochs wol even sjen oft de doar wol goed ticht is. Ja, dy is ticht. Dêr kin net ien yn komme. Jammele, wat is tsjuster. Ik fyn neat oan tsjuster. We sjogge sa neat. Elkenien kin hjir wol om myn beam hinne spane. Ik fyn it oerdei folle moaier. Dan sjoch je teminsten wat. No bin ik bang. No bin ik hiel bang. Ik bin hjir hielendal allinnich. Oh, wat hear ik, oh, wat hear ik, oh, wat is de nuvere nacht. Wolven gûle no grouwélich, bearen brulle yn it bosk. Blikken mei skerpe tosken en de stoarm dy stoot en slacht. Oh, wat hear ik, oh, wat hear ik, oh, wat is de nuvere nacht. Spoeken spatte troch it tsjuster, wat in lijen, wat in leed. Wapperje mei wite kleden en bin grif nei my op jacht. Oh, wat hear ik, oh, wat hear ik, oh, wat hear ik, oh, wat hear ik, oh, wat is de nuvere nacht. Mar no, no is it echt. Der kloppet ien op de rút. Wat moat ik? Wat moat ik no? Ik bin der net. Der is net ien thús. Kom moarn mar wer ris del as it ljocht is. Lit him asjebleaft fuortgean. Asjebleaft. Ik, ik bin it. Oele. Oele? Ja, dat kin elkenien wol sizze. Bisto wier gjin spoek? Nee, nee, wier net. Ik ha lytse oegen by my. Us, ús hûs is fuort, sjoch. Jim hûs fuort? Hoe sa fuort? No ja, omwaaid, sil ik mar sizze. We tochten dat we, dat we miskien by jo. Mar dat is geweldich! Ja, ik bedoel fansels, dat is hiel slim. Kom der mar gau yn. Wolkom, wolkom. Wat bin ik bliid dat jim der binne. Bin jim ek noch in protte spoeken tsjinkaam yn 't tsjuster? Spoeken besteane net. Nee, allinne mar wat ôfwaaide takken. Ik makke ek mar in grapke fansels. Hawwe jo wekker makke? Jo wiene dochs net bang, wol? Bang? Ikke? Hoe komst derby? In bytsje wyn. Ik sil even in lekker bedsje foar je meitsje. Ticht by myn stoel. Dan kinne we aansten allegear wer lekker trochsliepe. No komt alles wer goed. No, dankewol, mar doch wier gjin muoite. Wy woene allinnich mar even skûlje oant de stoarm wer foarby is. Sjoch, wy ûlen binne no krekt nachts altyd wekker. Wy ha de hiele dei al slept. En moarn sille we mar ris om in nije beam sjen. Dus jim bliuwe de hiele nacht wekker? Mar dat is geweldich! Dat is fantastysk! Dan kinne jim moai op myn hûs passe. En ik kin my wer lekker deljaan, want ik bin ynienen sa wurch. Gesellich, hè? En eh. Ik wit moarn in hiel moai plakje foar jim om in nij hûs te bouwen. Wolterêsten. Wolterêsten, boskwyfke. En eh, nou bedankt, hè? Ja, jim ek.